Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Qala man zahaba ila anna talaqal bid'ati la yaqa'u. Orang-orang yang bermazhab memakai teori, mempraktikkan teori ila anna talaqal bid'ati la yaqa'u, kepada bahwasanya talak bid'ah itu tidak jatuh dia. Orang-orang yang mempraktikkan teori kepada bahwasanya talak bid'ah itu tidak jatuh. Wa zahaba ila haza, dan menurut orang yang bermazhab kepada ini, siapa itu? Orang-orang itu siapa? Di antaranya satu, Abdullah bin Umar. Ialah Abdullah bin Umar yang padanyalah ini terjadi sababul wurud hadis yang berulang-ulang kali kita baca itu. Yang kedua adalah Sa'id bin Musayyab. Yang ketiga, Tawus min ashabi Ibni Iyas. Oh, min ashabi Ibni Abbas, ya. Ini termasuk Tawus ini sebagian daripada sahabat Ibnu Abbas juga berpendapat tidak jatuh talak itu apabila seseorang itu mentalak istrinya dengan cara bid'ah. Wa bihi qala Khilas bin Umar. Dan dengan ini mazhab juga berpendapat Khilas bin Umar. Wa Abu Qilabah minat tabi'in. Dan Abu Qilabah dari tabi'in. Wa huwa ikhtiyarul Imam Ibni Aqil. Dan dia juga ini, talak bid'ah tidak jatuh itu menjadi pilihan Imam Ibnu Aqil. Siapa itu Imam Ibnu Aqil? Min a'immatil Hanabilati. Dia termasuk orang yang mengikuti Imam Hambali, Imam Ahmad bin Hambali. Termasuk dia bagian daripada pengikut Imam Ahmad bin Hambali. Wa a'immatu alil bait. Wa a'immati ali bait. Dan menjadi mazhab orang-orang Syiah, tidak jatuh talak seseorang apabila mentalak istrinya dengan secara bid'ah. Wa zahiriyati, dan juga menjadi mazhab Daud Az-Zahiri. Wa ahadul wajhaini fi mazhabil Imami Ahmad. Dan ini juga, wa ahadil wajhaini, dan ini juga salah satu daripada dua jalan mazhab Imam Ahmad. Artinya, pribadi Imam Ahmad dua pendapatnya. Satu ketika dia mengatakan jatuh, pada ketika lain dia mengatakan tidak jatuh. Makanya dikatakan ahadil wajhain fi mazhabil Imam Ahmad. Wakhtarahu Ibnu Taimiyah, dan memilih mazhab ini, yaitu tidak jatuh talak orang yang bid'ah itu, oleh Imam Ibnu Taimiyah. Qala talaqul hamil. Jadi terdapat dua pendapat, jadi dua firqah, dua golongan mengenai masalah bercerai dengan secara bid'ah. Sudah dijelaskan. Sudah dijelaskan namanya bercerai secara bid'ah itu antara lain menceraikan istri pada ketika haid, menceraikan istri ketika wiladah, menceraikan istri pada ketika nifas, atau menceraikan istri pada ketika kita setubuhi lalu sebelum suci dari mengangkat janabah kita cerai. Itu talak bid'ah. Dan yang lebih populer, lebih terkenal dari yang namanya mazhab, bukan, yang namanya talak bid'ah itu adalah menceraikan istri dengan satu kalimat pada satu waktu menjadi tiga kali cerai. Saya ulangi, termasuk talak bid'ah itu adalah menceraikan istri dengan satu kalimat, satu waktu, menjadi tiga kali cerai. Itu termasuk talak bid'ah. Sehingga begitu, terdapat dua pendapat ulama, tapi sedikit sekali juga yang berpendapat sehingga menjadi tiga. Pendapat pertama yang mengatakan jatuh talak itu. Jatuh talak itu dengan talak bid'ah. Walaupun talak itu talak bid'ah, tetapi akan jatuh dia menjadi talak yang sebenarnya. Kalau kita katakan, "Aku cerai kamu tiga kali cerai," begitu. Nah, ini termasuk talak bid'ah. Ya, teparan ibu-ibu talak bid'ah tuh. Baris keterangan talak bid'ah baris. En umpama semamaqne sopoq dengan nine tuh, kuseang kemunah telu kali wah alu. Nening ulama pendapat isi pertama tunu jatuh talak ini tunu. Jatuhne tunu telu kali ini jatuh tunu. Ndeqne araq malik hak semamaqne untuk rujuk. Ndeqne araq malik hak semamaqne endah untuk merariq kance seninaqne. Terkecuali lamun wah merariq seninaqne kance dengan mame lain, beruqne kanggo kembali tunu. Atau dengan memakai muhallil. Artine leq ite becine bute carante ite tunu. Nah, si kedua berpendapat tunu ndeqne jatuh sama sekali. Ndeqne jatuh sama sekali. Andene masih beruq ini tunu beseang sopoq dengan, kuseang kemunah telu kali. Atau neseang seninaqne tunu ketikaqne haid seninaqne. Atau ketikaqne nifas, atau ketikaqne wiladah. Ndeqne jatuh tunu. Ndeqne jatuh, kumbe nante ndeqne jatuh, karena seang maraq si beruq ini teparaning aran seang secara bid'ah. Tilah hubunganne tunu antara seninaq kance semamaq kan ngeno. Nah, lain maq si beruq ini tone jatuh. Timaq beseang waktu en beseang telu kali, telu kali wah ne jatuh. Beseang tone waktu ne haid jatuh masih. Waktu ne nipas jatuh. Anu. Araq si berpendapat tone si ketelu tone. Araq si berpendapat tone si ketelu. Lamun dengan beseang tipaq seninaq ne tone, kuseang ko mune telu kali ni. Si seke ini jadi telu wah si kupinaq ni tone. Nah, leq ite ning sebagian ulama araq sekeq jatuh ne tone. Waalaikumsalam. Araq sekeq jatuh ne tone ono. Lamun nah, jadi leq dalem si telu anu ini tene, dengan si beseang ngene kuseang ko mune telu kali ini tene. Waalaikumsalam. Leq dengan meme si muni leq seninaq ne ngene kuseang ko mune telu kali ini tene, telu pendapat ulama tene. Si pertama ini tone ndeq ne jatuh sama. Si pertama ini tone jatuh jadi telu. Si kedua ndeq ne jatuh sama sekali. Nah, si ketelu tone jatuh ya ne tone. Laguq ndeq ne jatuh telu tone. Araq sekeq jatuh ni. Nah, selanjutnya leq cara-cara si lainang ini tone, yaitu ketika ne haid seninaq. Nah, tone taon tebagi jadi dua tone pendapat ini. Araq si maran jatuh talak dengan haid. Araq si maran ndeq ne jatuh. Nipas, wiladah, tone dalem keadaan umpama. Dalem keadaan umpama mengandung janabah hadas besar. Maka dua masih pendapat ulama tone. Araq si maran jatuh, araq si maran ndeq ne jatuh. Ngono. Nah, selanjutnya tene. Waalaikumsalam. Makat ne teparan talak bid'ah tene. Kumbeqne ante teparan talak bid'ah? Wah teterangan pirang. Karena beseang maraq si beruq ini sekeq jadi telu ini tone, ndeq ne tesyariatan isiq Islam. Ndeq ne tesyariatan isiq Islam tone dengan beseang sekali jadi telu. Ndeq ne teajar isiq agama. Dit ndeq ne tekanggoan isiq Nabi ente Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena tone ndeq ne tesyariatan dengan beseang sekali jadi telu, dengan beseang ketika ne haid seninaq ne, ketika ne nipas, ketika ne wiladah, ketika ne menanggung hadas besar, ndeq ne tesyariatan isiq agama, ya anten teparaning tene beseang secara bid'ah. Karena beseang luar dengan leq tuntunan agama tone, maka ning sebagian ulama tone ndeq ne jatuh. Laguq ning sebagian ulama jatuh ne jatuh, ya ne tone kan ngono. Nah. Selanjutnya. Nah, ni tau te mesti bingung sekediq ni nyumai dine. Orang yang termasuk digolongkan di sini. Orang yang termasuk menganggap tidak jatuh talak secara bid'i ini adalah Abdullah bin Umar. Padahal ibarat si wah liwat ini tone, Abdullah bin Umar tone menganggap jatuh satu kali seorang perempuan yang ditalak secara bid'i. Karena sababul wurud ne kan, antara lain tene talak bid'ah ini ketika Abdullah bin Umar tone nyeang seninaq ne kenyengkene haid. Anteq ne telaporan tipaq Nabi ente Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isiq ayahandanya Umar radhiyallahu anhu. Lalu Rasulullah menyuruh dia, "Murhu falyuraji'ha." Suruhlah dia, hendaklah ia merujuki dia. Terus leq si berikutne tone kan, leq tafsiran falyuraji'ha ini menurut pendapat dengan de Abdullah bin Umar, jatuh talak itu satu kali talak, yaitu talak bid'ah. Talak ketika istri itu dalam keadaan haid. Nah, laguq leq tene, ya, oleh musannif ini, kenapa dia masukkan ini? Abdullah bin Umar tidak menjatuhkan talak secara bid'ah. Malah nomor satu ini, wa zahaba ila haza, dan yang mempraktikkan teori ini, yang talak bid'ah itu tidak jatuh, satu Abdullah bin Umar. Tapi ini secara umum nih kan. Ini jatuh nih. Laguq menurut keterangan hadis wah liwat, Abdullah bin Umar menjatuhkan satu kali. Nah, ngumbe tanda taswiran ene tene kan. Laguq ande tene ruane tene kan bid'ah secara umum. Kan empat yang termasuk talak secara bid'ah ini tene kan secara umum. Si pertama, satu kalimat menjadi tiga. Yang kedua, menjatuhkan talak ketika haid. Yang ketiga, ketika menjatuhkan talak ketika nifas. Yang keempat, ketika talak pada ketika istri itu dah menanggung janabah. Ini kan termasuk jadi bid'ah. Nah, mungkin leq tono, leq ibarat si wah liwat ini tono, Sayyidina Abdullah bin Umar yang dia jatuhkan itu hanya talak bid'ah ketika menceraikan istri dalam keadaan haid. Lamun ite secara umum tene kan, yang dijatuhkan jadinya oleh Sayyidina Abdullah bin Umar adalah talak perempuan, mentalak perempuan seketika dia haid. Namun secara umum tidak menjatuhkan dia jadinya, mungkin ngeno kan ngeno. Nah, selanjutnya ulama-ulama yang lain yang mendukung tidak jatuhnya ini talak bid'ah adalah Sa'id bin Musayyab, Imam Tawus, Ashab Ibnu Abbas, kemudian Khilas bin Umar, Abu Kilabah dari tabi'in. Dan ini juga menjadi pilihan Imam Ibnu Aqil. Dia termasuk ini ulama Hanabilah, ulama Ahmad bin Hambal. Dan yang tidak menjatuhkan juga a'immatu ahlil bait, yaitu imam-imam orang Syiah. Imam Daud Az-Zahiri dan salah satu pendapat daripada Imam Ahmad jatuh, salah satunya tidak menjatuhkan. Dan ini juga menjadi pilihan Imam Ibnu Taimiyah. Cukup banyak, cukup banyak ulama-ulama, imam-imam yang tidak menjatuhkan talak seorang perempuan ketika dia ditalak dengan cara bid'ah. Selanjutnya nanti ada argumentasi masing-masing daripada firqah, insyaallah. Selanjutnya, talakul hamil. Mentalak perempuan yang hamil ketika dia bunting. Bagaimana hukumnya? Apakah jatuh talak perempuan yang hamil itu atau tidak? Laguq leq sopoq ibarat, tapi ini pendapat Ahlul Bait, orang Syiah. Perempuan yang hamil itu tidak jatuh talaknya. Karena termasuk ini bagian daripada menyakiti perempuan. Perempuan ini kan bin dalam keadaan lelah, turun betian, selapuq sakit, terus ante tegensiang, itu kan menyakiti. Karena itu turun dari jatuhan si Ahlul Bait laguan talak perempuan yang hamil. Qala. Oh, ini. Yajuzu talaqul hamili fi ayyi waqtin sya'a. Boleh mentalak perempuan yang hamil pada waktu kapan saja ia inginkan. Kapan pun mau ditalak perempuan yang hamil itu, sah hukumnya. Artinya ndeq ite seketika betian sebulan atau betian 2 bulan, betian 3 bulan. Piran jatun taoqne gen, taoqne teseang siq semamaqne, maka perempuan itu jatuh talaknya. Qala lima akhrajahu Muslim, karena ada hadis yang mengeluarkan hadis itu oleh Imam Muslim, wan Nasa'i, dan mengeluarkan hadis itu oleh Imam Nasa'i, wa Abu Dawud, dan mengeluarkan hadis itu Imam Abu Dawud, wa Ibnu Majah, dan Imam Ibnu Majah, anna Ibna Umar talaqa imra'atan lahu, bahwasanya Abdullah bin Umar mentalak istrinya, mentalak istri miliknya. Iya, ini istrinya bisa kita talak begitu. Masa istri orang kita talak? Nah, tetapi istrinya itu wa huwa haidun, wa hiya haidun, sedangkan dia istrinya itu dalam keadaan haid. Tatliqatan, satu kali talak. Fadzakara dzalika Umaru an-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Maka menceritakan peristiwa itu oleh ayahandanya Umar radhiyallahu anhu kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Murhu falyuraji'ha." Suruhlah dia, maka hendaklah dia merujukinya, merujuki istrinya. Suruh anakmu, hai Umar, merujuk istrinya. Setelah dia rujuk, "Summa liyutalliqha idza taharat." Kemudian hendaklah dia mentalaknya apabila dia suci. Di sanalah dia jatuhkan talaknya ketika dia suci. Au wa hiya hamilun, atau dia istrinya itu dalam keadaan hamil. Yang penting jangan ditalak, ini pengertian hadisnya jadinya kan. Yang penting jangan Abdullah itu mentalak istrinya ketika dia haid. Kalau dia mau mentalak istrinya, hendaklah dia talak ketika dia suci atau ketika dia dalam keadaan hamil. Ini menunjukkan dalilnya sahih ini. Boleh jadinya perempuan hamil itu ditalak. Kan anu, terbantahkan pendapat Ahlul Bait atau orang Syiah yang mengatakan perempuan haid, perempuan hamil itu tidak sah untuk ditalak. Qala. Wa inna hadza, wa ila hadza zahabal ulama'u illa annal ahnafa ikhtalafu fiha. Dan kepada inilah, ini berdasarkan hadis ini, "Summa liyutalliqha idza taharat au wa hiya hamilun," zahabal ulama, mempraktikkan para ulama menjadi dalil begitu. Illa annal ahnafa ikhtalafu fiha, kecuali bahwasanya penganut mazhab Hanafi, kecuali bahwasanya penganut mazhab Imam Hanafi ikhtalafu fiha, mereka berselisih pendapat, berbeda pendapat padanya, pada masalah perempuan bunting itu dicerai. Nah, bagaimana itu? Faqala Abu Hanifah, berpendapat Imam Abu Hanifah, ini bukan mazhabnya. Tetapi pribadinya ini Imam Abu Hanifah berpendapat, wa Abu Yusuf, dan Imam Abu Yusuf, yuj'alu baina wuqu'i tatliqataini syahran hatta yustawfat talaqatu as-salasu. Dijadikan di antara jatuhnya dua talak itu 1 bulan. Artinya, sekarang umpama ini tanggal 1 istrinya dalam keadaan bunting. Tanggal 1 dia cerai istrinya. Terus sampai dengan tanggal 30 tidak dia rujui istrinya, berarti sudah jatuh dua kali talaknya. Yakni Imam Hanafi. Summa hatta yustawfat talaqatus salasu, sehingga selesai sempurna tiga kali talak setelah dia melahirkan. Kan disuruh itu bercerai itu kan dua kali. At-talaqu marratani. Talak itu adalah dua kali. Nah, ini, tapi ketika dia bunting, bagaimana caranya supaya dia menjadi dua kali? Caranya menurut teori dan praktik Imam Hanafi dan Imam Abu Yusuf, seketika dicerai istri itu pada bulan pertama atau bulan kedua atau bulan ketiga, kemudian habis bulan pertama tempat dia, pada waktu dia mencerai itu ndak dirujui. Datangnya bulan kedua itu berarti itu sudah dua kali jatuh itu talak istrinya. Tinggal dia tunggu lagi sekali, yang lagi sekali itu, yaitu ketika istrinya sudah melahirkan, jadi jatuh jadi telu. Yakni Imam Abu Hanifah, yakni Imam Abu Yusuf. Laguq ane ibu-ibu tenekan lueq ngaji tu. Jadi ngene ibu-ibu ngene. Ini pengajian dengan anu tenekan ngene. Laguq ini jadi masalah kan begitu. Andena umpama sopoq kanak nine tunu, kenyangkana betian tunu. Betian 3 bulan, 3 kelem. Ngono. Seang siq semamaqne. Seang sekali. Laguqan jengke dateng tunu tanggal 30. Jengke dateng tanggal 30 tunu ndeq nerujukin seninaqne sekanak mame ini tunu. Berarti lamun wah liwat tunu sebulan, berarti tunu dua kali ne jatuh edahne tunu. Ie melewati edah jadi. Nah, tinggal karing sekali anten tutuq edahne. Sinutuqan edahne ini tene apabila tunu kanak nine ini nuah melahirkan. Lamun wah nganak tunu, maka bueq jarine edahne, jari telu kali jarine kan ngeno ning Imam Hanafi dengan Imam Abu Yusuf. Qala. Wa qala Muhammad wa Zufar. Dan berkata Imam Muhammad dan Zufar. Ini orang ulama-ulama yang seleting ini dengan Imam Hanafi. Imam Muhammad, Imam Zufar, dia seleting, cuma tidak terhitung menjadi imam mujtahidin. Qala, berkata dia, "La yuqa'u 'alaiha wa hiya hamilun aktsara min tatliqatin wahidatin." Tidak boleh dijatuhkan atas perempuan itu sedangkan dia dalam keadaan hamil. Apa yang tidak boleh dijatuhkan itu? Aktsara min tatliqatin, lebih daripada satu kali talak. Jadi lamun beseang tunu kenyangkana betian ning Imam Muhammad dan Imam Zufar tene. Beseang ie leq bulan pertama sekali. Sekeq wah jatuh tunu. Sekeq jatuh. Wa yatrukaha hatta tada'a hamlaha. Dan dia tinggalkan, dia ndak mau dia rujuk maksud itu, sehingga dia melahirkan kandungannya. Summa yuqa'u sairu tatliqati. Setelah dia melahirkan kandungannya, dijatuhkan semua talaknya. Pertama jatuh, ini berbeda kance Imam Hanafi. Namun pendapat Imam Zufar dan Imam Muhammad, demen seang seninaqne tunu sekali. Isi sopoq dengan mama jatuh sekali ya waktu. Satu kali dia jatuh. Laguq antene baris amun legang ya tunu sampai melahirkan anakne. Nah, lamun legang jaq sampai dengan anak tunu, ialah tunu antene jatuh jadi telu kali. Pada kenane sulit kan. Cuma lamun Imam Abu Hanafi liwat tunu sebulan ndeq rujukin, jatuh dua kali tunu edahne. Terus nelegang sampai nganak, jatuh tetelune edahne jarine kan. Nah, lamun ne tene Imam Muhammad dan Imam Zufar beseang sekali-sekali waktu. Isin jatuhan ya tunu jadi dua kali, telu sekaligus telu kali tunu lamun dah nganak kanak nine ini tunu kan ngono. Qala. Talaqul aisah was saghirah wal munqati'atil haidi. Talak perempuan apa seteparan tahun sejarah hatin ibu-ibu. Amun nomplek tunu ngesek ning tunu. Apa? Menopause. Iya masih aneh, masih dapit ya. Talak perempuan menopause. Sejarah haid kena wah toaq tunu. Merariq umpama sopoq dengan tunu. Kan duit kanak mama viral di anu tunu. Seninaqne wah 10 tahun umurne, baru 17 tahun tunu kan. Tiga-tiganya ten jadi kanak. Nah, anten beseang ngumbe jadi edahne tunu kan. Qala was saghirah, dan anak kecil, termasuk jadi kanak beriq tene kanak nine si ndeqman haid. Dene kanak nine stunting tene kan. Anak kecil maksudnya yang belum balig, belum haid. Wal munqati'ah, wal munqati'ul haidi, dan perempuan yang putus haid. Perempuan yang putus haid, ini ada ini. Putus haid. Terus ini ada aisah. Apa bedanya ini aisah dengan munqati'atul haid? Nah, leq ite kan, lamun memutuskan haid ini tunu kan bisa direkayasa. Lamun aisah ini secara alami. Misalkan lamun munqati'atul haid itu dengan merekayasa ngudu obat-obatan anten dane haid. Kan ngono, merariq ye ne umpama tunu anteqne tunu ndaqne si bedoe anak tunu mengkonsumsi obat anten dane haid. Ngumbe care teseang tene, ngumbe jari edahne kan ngono. Qala. Talaqu haula'i innama yakunu, innama yakunu lis-sunnati. Iza kana talaqan wahidan wala yushtaratu lahu syartun akharu ghairu zalika. Talak mereka itu, yaitu yang putus haid, yang apa, Bruno, Haulani, menopause, ya, dan talak anak kecil, dan perempuan yang putus haid. Nah, ini kan lamun cara laeq tono, ye lueq tono dengan laeq no istilahne tono kawin gantung kan. Ye lueq istilahne tono kawin gantung. Artinya leq ite kawin gantung ini tun kadang-kadang sopoq dengan tun kawinne anakne nine kance anak semetonne. Anak semetonne umpame meme terus ie beliang anak nine. Mete kawin wah kanak ini main. Masalahne tunu antene si molah tunu kan. Warisin tanah pekarangan, tanah sawah, tanah ladang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Karena lain nu kan ngeno, penjajah-penjajah ini datang menjajah, bukan hanya datang menjajah. Lantong-lantong tanah, sawah, ladang, pekarangan orang itu diambil cara jamaq-jamaq. Tetapi lamun wah temilikin tunu tebagian ne untuk sini, untuk sini, tunu ndeq dengan bakalan bait ya tunu. Nah, ie antene tunu kawin anakne tunu. Mesti beriq ndeq pade tao. Si meme tunu ndeq tao tunu diriqne tekawin. Si nine mesti ndeq tao diriqne tekawin. Ngumbe entan tunu, ie pade dengan toaq tunu. Weli pade weli tunu. Ngumbe entan tunu. Weli nine tunu ie bejulu muni tunu. Kunikahkan anakku leq sekeneq, kance anak meq leq sekeneq. Mas kawinne sekian. Kuterimaq nikahan anakku kance anak meq leq sekeneq. Kuterimaqan nikah anakku siq aran leq sekeneq, kance anak meq aran leq sekeneq. Mas kawinne sekian. Wah, sah. Jari seninaq semame. Jemaq kan demen beleq tun badan jamaq nyane. Dendeq perimete dengan nine wah. Kamu dendeq bebere kance dengan meme ye haraq selamaq ni. Tun, senun-senun bait jamaq ya. Nah, seandene ndeqne berkenan tunu kanak si meme ini, ndeq kanggo ie pisaqne jari seninaqne tun. Ie araq tibe aku jatuh cinta abah nine tun. Ndeq berangen pule pisaqku nine umpame tun. Antene seang ku seang be ie nine. Seang ni tun, mesti beriq tun kan. Mesti pade beriq. Atau si meme ini boleh jadi nebeliq tun dengan meme. Atau umpame tunu ene araq seumpame tunu dengan bedoe anak nine. Antene kawin nine umpame kance ite wah ngene umpame dendeq dengan lain. Ustaz nine umpame tunu. Oh, susah bedoe anak nine. Antene bagus nasibne side be kawin kance jauq nine. Anakne mesti beriq padahal tun. Demen baleq tun anakne mesti beriq waktu. Mesti teka. Oh, bagus ngono nike. Cilap ngono bagus tun. Umpame keng mereka. Antene kawin ite tun. Oh, kunikah side ustaz, kance anakku leq sekeneq, mas kawinne sekian, kuterimaq nikahne anakku leq sekeneq, mas kawinne sekian, wah sah ye. Nah, anten taoq sine tun kan, misalne tun berunjer-unjer tun. Mele mongkaq den mele tun, lapun den mele. Tenyurat tun saq seang, kedue seang, ye ne ketelu seang, keempat seang, ye ne tun kelime seang, ye ne tun kepituq seang, ye ne tun beluq seang, 10 seang, pokokne ke 1000 seang, ye ne. Ngono. Dadi seang jok sedaq balene kula lah minaq ye mosi. Nah, ye ente seang, ye ne tun ngono ye seang, ye ne wah ngono. Nah, jatuh talak tun laguq pire jari edahne kan ye jari pengeraos jari leq ite tene. Qala, "Idza dakhala zauju bi zaujatihi malaka 'alaiha tsalasa talaqatin." Apabila telah bersetubuh, maksudne itu. Kok lain jari pandai? Oh, adadu talaqatin. Ya. Iya. Jari leq ite, ndeq araq edahne tunu. Demen beseang tunu ye ndeq beredah malik tunu. Andene kan lueq bebolu tunu kan inges-inges dengan bolu timaq toaq-toaq ne ketene kan. Padahal ye jeraq het beboluin tunu laguq ei gaya tarikne dahsyat tunu. Ante tertarik tipaq ie tu. Ante merariq. Merariq tu leng tenekan. Anjing bebulu. Terus beruqne tunu sebulan, 2 bulan tunu. Ibueq daya tarikne tunu kan. Jeraq mele bepupur, jeraq mele begincu, penggitan terus rebekne tunu. Umpama kan. Ante seang yang itu. Seang di kemenuhan. Ndaq ngengat kemuah nike umpama kan. Nah, tene ndeqne bedang edah bebulu intun. Pade maraq kanak ini tun. Maraq kanak si beriin ndeqne araq edah mesi. Pade mesi tun dengan si putus haid. Ndeqne araq edahne tun. Andine tunu ene malik tunu bersolek. Ante naraq dengan memelein tunu naksir ie. Kanggo merariq langsung. Ndeqne araq edahne. Ni adalah menurut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hah? Beda. Ale ite sangkane menurut nekan. Lamun menurut le kitab lain tunu. Lamun menurut kitab lain tunu, ngodu seedah mesi. Laguq edahne kan 3 bulan. Lamun le ite ndeqne araq edahne, langsung. Karena tunu ndeqne, lamun si bedoe edah ini kan tunu yang diharapkan araq bibit-bibit yang diharapkan untuk berkembang menjadi jambang bayi. Lamun dengan nine si ndeqne haid malik nu kan timaq ngumbe kuat tetun. Dengan kelemaq jengkel tengeri galeng. Tidak akan membuahkan. Demi misalnya burung selalu ngajar buzur-buzuran tentu jadi. Hah? Ya, jadi alasannya ni ite karena tidak terjadi pembuahan. Ya, ante ndeqne bedang edah, langsung tunu kanggo ne merariq. Lamun ni tunu kan, lamun si teedahan ini tunu adalah apabila perempuan itu masih diharapkan bisa berproduksi tunu. Lamun ini kan jeraq araq produksi tunu kan. Yang kita ite tene, idza kana talaqan wala yusytaratu lahu syartun akharu ghairu zalika, ndeqne araq tunu jari tunu kan. Apa ne edah sebulan, sebulan telu jelo, kede sebulan pire jelo. Qala, kita lanjutkan. Adadut talaqati. Adad, artinya jumlah edah, edah perceraian. Edah perceraian berapa kali haid atau berapa bulan, nah ite tadu baris tene. Mudahan nara ite ada perbedaan pendapat mengenai perempuan-perempuan yang di atas itu. Qala, idza dakhala zauju bi zaujatihi malaka alaiha salasa talaqatin. Apabila berhubungan, masuk dakhala ini tene, no, berkeluan ini. Ini namanya dalam bahasa balaghah teparani aran tauriyah. Tauriyah itu satu kata mempunyai dua makna. Yang pertama ada maknanya yang dekat, yang kedua ada maknanya yang jauh. Tetapi kalau orang berbahasa dengan bahasa tauriyah itu, yang dimaksudkan itu adalah maknanya yang jauh. Nah, lamun dakhala ini kan maknanya si dekat dan sugul tame dengan lawang. Itu makna yang dekat yang dipahami oleh kebanyakan orang. Misalnya kita suruh orang itu ngambil sesuatu di dalam, udkhul, khudz Hadza fid dakhil begitu. Masuk kamu ambil sesuatu itu di dalam. Nah, ini makna dakhala, isi rapet yang dipahami, yaitu ya subul tamam. Laguq makna jauhne leq ite secara tauriah, yaitu itu bersetubuh antara suami dengan istri. Ya kenane leq ite dakhala, bukan tama. Tama, tetapi ya nemang. Kan tidak etis dengan tonokan. Ini ulama tidak etis dipakai bahasa secara vulgar. Bugar. Bugar apa vulgar begitu? Bugar. Jadi leq ite kata dakhala ini ngeno wah. Apabila bersetubuh seorang suami dengan istrinya, dia memiliki tiga kali talak. Lamun wah berhubungan, walaupun cuma sekali, walaupun cuma sekali tono anten beseang. Misal pengantenan yang tu, tama wah yo banten ini. Tentena sinan tama tun, begulingan araq sekali begulingan tun. Ih, ngene ori dap bini nene. Umpama tun kan. Beseang ku mun wah nene. Ini kan cuma sekali. Cuma sekali dia berhubungan itu. Nah, berbeda lamun wah merariq doang tun. Terus ndeq naraq terjadi hubungan apa-apa. Araq kan peristiwanya viral. Sembawa lem leq Dompu tun. Begitu selesai dia akad nikah, langsung dia buka pakaian pengantinnya lalu mengatakan, "Kucerai, kucerai istriku." Langsung jatuh. Nah, lamun ne tono ndeq neman begawean tono, ipe de gen marase anu itu, ndeq ne bedoang edah tono kanak nine. Apabila ndeq neman begawean tono anten teseang. Nah, yang penting jadi syaratne leq ite begawean. Timaq jan bareng tindoq tono laguq ndeq mah begawean. Nah, ie tan berbeda tene pendapat ulama. Ngoneq ne merariq tono, tindoq jaq bareng tindoq tono. Laguq saling pemudiq doang tono. Seninaq nandang timuq, semamaq nandang baret tono. Kalaupun umpame bebalik sinan itu andang tono. Timuq andang kumbe ku juluq besor pun bau pinasingan buat tono kan. Hah? Manjur ke tono dengan mesti dargene besembok tono kan. Ya, anten araq jadi alasan beseang doang. Sampai umpame bebulan atau, nah, ini gambaran dedare merariq kance dengan toaq tuh. Araq dengan dedare merariq kance dengan toaq. Bagus-bagus hubungan. Laguq dengan aran je dengan toaq tuh kan. Maraq siq cerite, siq ceritaan telai ini tuh. Hah? Dengan nuntut semamaqne tuh, dengan nine nuntut semamaqne ceritan tuh. Anten teketuan tuh kumbe dan te demele beseang jadi. Lesingan puq dan ini. Kut-kut lon te kusin sangwingi tan beng donah beng teberas. Padahal si mame ni sugih tuh. Anten teketuan si mame ni, eh, wayah nine. Apakah ndeq bedoang apa-apa ni? Eh, lekaq ni nine ngono. Padahal tuh bekarungan doang beras sediayang ku ini. Tekelek sini. No kan maka tiara bekarungan doang beras. Lasingan pun ni merekut-rekut lon tuh nine keras. Nah, tuh. Ya beda ni dengan nine tuh. Mule dengan nine side menang lemah lembut tuh, laguq araq kekerasan tong meletang tuh. Perlu tepupuq jedam tuh mele merariq malik je Humaidi tuh. Nah. Anten ngenun tane tuh kan. Anten teponis siq pengadilan atau ye langsung tono beseang. Ne senine ini nak tekunde-unde tuh. Nah, ye tan berbeda dengan pendapat ulama. Sebagian ulama maraq seberu apabila ndeq nuah tekumbeq-umbeq tenu senine ini tenu, maka ndeq ne bedoeang edah tenu, walaupun jaq ne bebulan-bulanan tenu bareng tiduq. Laguq ndeq nuah begawean. Ante teseang siq semamaqne ndeq ne bedoeang edah. Nah, sebagian ulama tenu berpendapat bedoeang ye edah. Dakhala ini artinya tene tame. Makna dekat tenu anu ne kan. Ndeq ne makna jauh. Maksud dengan tame-tame bareng tindoq doang tenu, lamun ne sampe bareng tindoq tenu bedoeang ye edah. Apalagi bebulanan ne tenu kan no. Laguq tene lam tebait jai tenu kan ye. Maraq seberu ini tenu. Dene lebih dekat kita maknakan tauriah di sini. Maknanya yang jauh, yaitu berhubungan badan. Selanjutnya, qala, wattafaqal ulama'u ala annahu yuhramu ala zauji an yutalliqaha salasan bilafzin wahidin. Dan sepakat ulama atas bahwasanya diharamkan atas laki-laki itu bahwa ia menceraikan istrinya tiga kali dengan satu lafaz. Tetap haram. Cuma taun berbeda pendapat ulama ini jatuh, nah ini pire tenu kan. Namun haramnya itu sepakat seluruh ulama itu menjatuhkan tiga kali dengan satu kata itu haram. Nah, kemudian taun terjadi perbedaan pendapat ini tenu, pire si jatuh tenu kan. Apakah jatuh tetelune, ataukah jatuh satu, ataukah ndeq ne jatuh? Nah, ye tene taun terjadi pendapat ulama berbeda. Qala, au bi alfazin mutatabi'atin fi tuhrin wahidin. Atau dengan memakai kata-kata yang berurut-urutan. Mutatabi'atin, berurut-urutan. Fi tuhrin, dia cerai istrinya dalam keadaan suci. Tuhrin wahidin, satu kali suci. Wa allalu zalika bi annahu iza auqa'at talaqu, wa allalu, dan mereka beralasan. Wa allalu zalika, dan mereka beralasan yang demikian itu. Bi annahu, dengan bahwasanya hala wa syan. Iza auqa'at talaqati, begitu ya. Iza auqa'at talaqati salasa, apabila dia menjatuhkan talak tiga. Satu kali ini jadi alasan tidak boleh, tidak menjadi tiga kali jatuhnya talak itu apabila dijatuhkan dengan satu kalimat menjadi tiga. Apa jadi alasannya? Iza auqa'at talaqati salasa, apabila dia menjatuhkan talak tiga kali, faqad sadda babat talaqi wat tadaruki. Berarti dia ini menutup. Dia, laki-laki itu menutup pintu pertemuan dan pintu perjumpaan. Indan nadam, pada ketika terjadi penyesalan. Ndeq naraq malik lenganne gen bau bedait kance seninaqne. Lamun terjadi penyesalan. Karena memang lamun te besiang ini kan memang biasa asal tentu saling gedekan. Lamun te saling gedekan ini tono kan, ne, akal te ndeqne leq otak te taoqne tene. Akal ini boleh jadi leq kejengku taoqne. Boleh jadi akal di bawah nae taoqne. Isaraq tene menguasai otak te ini kan emosi. hawa nafsu, setan. Ngono. Karena tekuasain isiq emosi tene, karena emosi tene wah, apa aranne, mengendalikan ite, biwih ini ndeq niniq muni alus. Lamun akal tono leq bawaq taoqne, emosi tene leq atas, terus teromboq digoda oleh setan, ndeq tegen iniq muni alus tipaq seninaq te tono. Dengan nine mesti tono mustahil tekaring dengan nine tono. Dengan niniq muni lalo alus tono. Tawah de pun ninan delah beliang aku kedeq nan nine. Tebeliang sina amaku sida de idup wah beli or, dengan de pilaq jadi panjak leq bale de tawah. Apa ni? Ni teminaq-minaq de penyeritaan ni. Tadi gini. Terus dengan mame girang anu tono, beketuan ape kemeleq bijuluq nine ini? Ah, aran jaq emosi dengan ape kemeleq bi. Amun angen ape kemeleq bi, mele beseang wah dengan mame tono. Aran jaq wah ne tekuasain siq emosi. Dengan nine mesti tekuasain siq emosi, mesti nganu dengan nine. Ndeq araq lain wah tono siq tagih ni dengan nine, menu seang ukune wah ni. Nah, iye tono. Seang-seang wah ngono, malik ne beromboq beketuan kadang-kadang tono. Uku meleng kut seang telu kali, telu kali, telu kali wah tono alun kanu. Ngono jarine kan sangkaq jemane ustazah-ustazah ini tono. Lam beketuan tono amane. Ape kemeleq bi? Meleng ku teken kene ngono. Nitip lekaq ning toko emas ni. Bagus jarine tono. Mending ngene meleng ku beseang tono ngono. Ken duit jari teken dia kene tono kalong tono. Meleq sarang bagusan kan. Daripada teturutan ke meleq, meleq beseang. Nah, lamun nah ngeno tono, lamun nah ngeno kan tono menurut sebagian ulama ini jatuh telu. Laguq dengan isi menjatuhkan atau si ndeqne jatuhan ini tene araq jari alasan. Ini jatuhan tono jari sekeq umpama. Jatuh sekeq tono si telu ini. Ya sederhana tene kan ngono. Tene jari alasanne tono. Karena tono, leq sopoq waktu ini tono tesadar jari dengan mame. Maka te kuku seang seninaqku tekan. Padahal mule kenyangkan tebediang seninaq tono. Ndeq teman uleq ngajarang tono kan nasi tuah kukus tono. Teagiq tono di atas meja no nasi de wah panuang side nane. Neke pendah dengupi langsung nine kan ngeno. Aoq meh sakit otakku ni. Pepotang ni kadang-kadang julu-julu tono, pepotang julu meh ni. Aja dengan nine dengan ipesu tono ngeno. Ne urutang sedi bongkor kuning, urutang teparas bongkor. Ne nain kuning ngereneng doang dengan ngoneq. Nain teh anu nu situ mah. Atasan ke sekediq. Atas itu Pak ini. Ande nie terkenang tono kan. Ande nie terkenang si beru ini tono kan nyesel lu maka ku seang sinaqku jangke telu kali kan. Laguqan tono lamun jatuh jari telu kali ndeq naraq jalan tono kan. Mujoh ne jelap mauq merariq tono kan. Kecuali lamun temete tono cine bute, laguq no pun berbeda pendapat ulama. Araq dengan dateng beketuan tunjuk rokok tono lime bongkos jauq nani balik. Begitu ne. Melene tono kan ne merariq tono, uku alu rah kubeng merariq tono inene ustaz ne. Laguq tebadaq entan si memain denden kumbeq-umbeq je ne. Kanggo ye pendeq. Melen telawan merariq ore seninaqne tono ngono. Tindoq jaq tindoq ore wah alu wah laguq noro dende kubeng ngeno ini ni dengan. Sengke sene. Lain dengan yang beketuan lalu tekene ini. Anten lalu. Udaran mami puat nani tun antin temehang terus. Tulak ya ning balik apa nih ya tekene. Oh, de maraq side ini mes. Saya tawah jadi dengan mama dengan merariq tekene beng-beng kan. Nanti dan terjadi maraq si beru ini tu. Anten si masih araq harapan, araq jalan. Den ndeq geti tono besiang sekeq jadi dua atau sekeq jadi telu jadi bueq ini tu. Sekali-sekali wah tan tono kan. Timaq nanu tono ceritane tono kan. Timaq naraq dengan nine lain kancan tebejanji tono. Merariq. Laguq kiniqne tono demen wah beseang dengan mame ini telang angenne tipaq dengan nine berayane ini tono. Terus sinane, seninane doang penggitan kan. Sampai neji anu tono kan bereng kubur wah merariq kente kemu ni. Kumbeqne dapet nu kemudian siang sinan neke sekerujuk ketawah bipo ning neng berayan tono kan wah kembali dengan memang ngenuntan cobaan dengan merariq tono kan dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi alasannya tono antara lain secara adat kebiasaan manusia tono girang menyesali pegaweanne siwah liwat-liwat ini, sadar, nyesel. Jadi antena araq dengan nebus penyesalan ini tono, ya ante ndene jatuhan sebagian ulama satu kali talak menjadi tiga tono. Qala. Intine. Wa arada syariah, dan dia menentang hukum, menentang agama. Lamun tebesiang sekeq jadi telu ini berarti menentang agama tono kan. Karena dalil agama tono en tebesiang ini tono tantan sekeq, tantan sekeq, tan tebesiang. Neke lam tebesiang tono sekeq jadi telu berarti tenentang agama ni ne tono ngono jadi ilat ne tono. Qala li'anna ja'alat talaqi, li'annahu ja'alat talaqa, begitu ya. Li'annahu ja'alat talaqa muta'addidan li ma'na tadaruki indan nadam. Qala li'annahu ja'alat talaqa muta'addidan, karena bahwasanya syariat agama itu ja'alat talaqa muta'addidan, yang menjadikan talak itu berbilang-bilang, telu kali tono talak menurut agama. Li ma'na tadaruki indan nadam, supaya mengandung faedah, bisa bertemu lagi indan nadam pada ketika menyesal. Ya tono hikmahne syariat mensyariatkan kita bercerai itu satu kali, satu kali, sehingga nanti kita ketika terjadi penyesalan, ada harapan kita untuk kembali lagi dengan istri tercintanya kan ngono. Qala wa fudala'a an zalika, dan wa fadlan, dengan hamzah tadi. Wa faddala di wa fadlan, wa fadlan an zalika, dan ia melebihkan daripada yang demikian itu. Artinya tene antena araq tene jadi sisa, menyisakan cara ite, menyisakan daripada yang demikian itu, sehingga nanti sisanya itu bisa kita gunakan lagi. Jadi dua, terus ketelu ngono. Fa innal mutallaqa salasan qad adarra bil mar'ati. Sesungguhnya dijadikan perceraian itu tiga kali. Yang sekali jadi tiga kali. Qad adarra bil mar'ati, sesungguhnya telah mengganggu, menyakiti bagi perempuan. Menyakiti bagi perempuan. Kasihan ni dengan nine di, Allahu Akbar. Lamun wah beseang sekali dengan ni, kaskat mu merariq tono ngono. Angka pire ye jige tene jige deh duit de bebelu tono ngono. Lain lamun dengan mamen dia pan telari nanu tono kan ngono. Maka pederiri semua mama ini tono. Jelap mu merariq tono. Angka dia pagah jadi dengan ini lah sehat tono. Sebagus enten tendan peseang. Ni pegahan ie separo kance semeton semamaqne bongoh gitu. Angkaq ni araq tunu kan anak buahte laeq leq Mekah tunu, ie becerite mesaq. Mule gen tepinaq jari komik mule tunu kan. Lagi jeraq araq angenku seminaq si ngeni-ngeni nu bagus alur ceritene soalne. Ie si mame ini bongoh. Neke seninaqne si pagah bilang jelo tiang tetenaq besiang doang niki Tuan Guru. Tiang-tiang angenang kanak-kanak niki. Masih beru ini entane tunu. Entin tabahang diriqne beberaye bejulu tunu. Araq tunu balu deket balen tiang nie milik tiang bejulu nie dengan. Terus entin pagah senaq tiang mele besiang tiang siang dia nine. Entin jauq uleq sempine sepasang nine. Ngono. Laguq andemen tiang seang, ye ne tiang nu merariq bagus angen te merariq. Laguq anak tiang ndeqn bani uleq. Lamun uleq nangis dang jauq, lengan nangis tunu merekut tokol terenggiq-enggiqan. Meket ie tipaq angen tiang kanak-kanak nu nine. Ndeqn me idap tiang pengantenan jarine nine. Ngan anak doang tipaq angen kan. Neke si nine ini sesaline diriqne ngeno. Makat dateng tun tipaq semamaqn tun rujukin gamaq hukum kekolah ngenang side nine. Ne wah bait malik sempine side wah ngepeang jeraq uk ngepeang. Langsung si sempi tunu sepai tetu terjadi ne tunu kan no. Nah, yang ten rujuk malik laguq ndeqn ke beseninaq due kan tiang payah niki. Beriq manusie terus due seninan coba tun. Herman. Beleq barang ente jatuh kumbe ini. Jadi siangne seninaqne si kedue ten kembali malik jeke neke, nah, anu ten nyesel dengan tun kan. Andene en siang telu kali maraq si beru ini tun. Timaq dateng seninaqne ndeqn araq leq anak kan. Laguq untungne siang sekali tun. Rujuk, mauqne bemadu semendaq, laguq ndeqn tahen nine. Mame ndeqn tahen nu aning tetepejol-jol itene, nu aning tetepejol-jol itene. Jol, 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 nuntut. Lelah gen mate tejari ni teman ini tun. Nah, kita lanjutin. Ie jari hikmahne nitene, tetesuruq besiang tantan sekeq, tantan sekeq tun. Qala. Min haitsu qad adarra bil mar'ati min haitsu abtala mahalliyataha bi talaqihi hadza. Sesungguhnya talak satu menjadi tiga itu menyakiti perempuan karena membatalkan ikatan pernikahannya. Membatalkan ikatan pernikahannya, bitalaqihi hadza, dengan talaknya yang begini, yaitu satu menjadi tiga. Sanget anu ten tipaq dengan nine kai Raden tun tetupun. Perempuan itu kan manusia, punya perasaan, punya cinta, punya kecewa. Kan malik tun nanti tebilin merariq. Betapa tunu menderita, betapa tunu kan kecewa, betapa tunu hinanya perempuan. Timaq janan lalu ben merariq anu kemelet lalu kedele ie ni. Itu cuma mulutnya, laguq atene tunu gamaq kai Raden tunu kan nyeselnya luar biasa. Nanti dan tersakiti dengan nine maq si beruin tunu. Nendeq wah pinaq jari telu tunu si sekeq nu kan. Qala wa qad rawan Nasa'i min hadis Mahmud bin Lubaid. Oh, ini sudah 5.30 ini lebih. Moneq tedateng moneq. Jam 3.45 kurang 10 menit berarti. Oh, apa? Oh, 4.30 kurang 10 menit. Ini sudah lebih 5.30. Jemaq wah malik tanu tenekan. Jemaq wah malik tebareng-bareng pada, apa arane, bareng-bareng pada muzakarahan, ya, nah. Jadi, tecukupan dari waqad rawan Nasa'i min hadisi Mahmud bin Lubaid. Wallahu a'lam bissawab. wa ilaihil marji'u wal ma'ab.